Aijja 21 tarík Epril 2025. Kessú Mog bagir hórkotoré dekíyoré kessú hotá hoitó mone hoór. Zibá Bangladecór Bandoijja Bon hoóde zaga yíanor mazé aiyóre Mog bagi ókkolé, zibá terrorist Mog bagi asé, Ruáingaré genocide goijjé dé ere tarár hát Bormar zalem sorkaror sekenor mazé aibó diri. Faásor mazé Ruáingaré genocide goijjé dé ere Mog bagi eriya. Tóile Mog bagir loi larái goríbolla hoi hoi hodúna añárar Sulat Duaror organization uggúa asé diya. Mog bagiré maitto zar hoi hoi fotó ókkol, photograph ókkol netor mazé sári diya, í hoçé, ítara hoçé? Ruáingar party hoçé? Onora hoçé Folostinor ikká zoórgoi hoiyóre edinna hon news ekkánor mazé dekkílam niya. Eçé Arkanor báhana kádo, Arkanot gólai kiya forer? Moundo gólilam, maillam, adá góndalla Arkan añárar átot nuaiyé dé hoiyóre hodún Sulat Duaror organization zibá asé búra foijjé, ítarar spokesperson hoódore náki galmara óiya. Ítara hoóilde fúinnilam, córom lage toó, tuáñrar íin fúnile gairot gín fitta náikiya iínottú ílla lagowa. Náitthangor fáñçot edde cál baganor mazé de asé gañt kuri kuri, soríppa soríppa nagímma tel di gúm zoór. Ó bol ekkána gorí hatthuc uggúa zurai faille motor, kemor mazé muzurum ókkolóre zaiyóre de asé, sanda de, noóile mari felon, noóile hatthuc loi bari mari maron, noóile kidnap goron, noóile gunári lon, noóile suri maron. Íin niki noromor baf niki? Ze koumor namor mazé Ruáingga community re, Ruáingga koumoré bodola loi zaiyum, añáráre zulúm goijjé dé, íinolla añára uiththí dé, Sulat Duaror organization ókkol. Hoçé re? Rasta nofúradde falla. Toi terrorist Mog bagiye Bandorbon hoóde zaga, Bandoijja Bonor mazé aiyóre giya goródde border or mazé tuáñra asó hoór noni. Hoçé? Hatthuc ziín fotó maribólla cál baganor mazé iín keriya fade zaga yíanot añára hoói fari. Te koumoré bekuf kiyólla banor? Añára Mog bagir dalal ókkol. Tuáñrar netaye hoóilde noni, field commander zibá, gas baganor edde cál baganor field commander aippa asíya. Íte interview dil falla Jomuna TV r mazé. Amra Mog bagir sáñte Arkan lobó. Mog bagir sáñte ham goríbou. Sáñlar Mogor fuain ókkol, Ruáingar dhekka maro abar. Ei ARSA r fokké advice doódde fool januar ókkol. Tuáñrar commander ókkol hoçé? Zulúm, Ruáingar uore zulúm goré dé commander hoóna? Ruáingaré kemor mazé zulúm goríbolla uiththé dé arek sur zibá asé, party, íin hoçé, tuáñra hoçé? Mahás tará hoçé? E are tará hoçé? Border ot edde Laldiyar mazé faik maille óibo né? Hoçé ARSA na giyar mazé aine farer, border or hañsé taile mottor ítararé border cross goijjé hoi ziyólot gólai dibo buli dhorai nuaiyér. Border diyan tuáñrattú sóolon accíl falla. Mane, ó Ruáingar fuzzíyain nobuzódde gal maródde ítara. Siyasot goijjíl dé farar mazé nuaccíla dé nuaccíla. Netor uore óile kessú cíko ná, oinno oinno decitta ókkolé eçé siyasot goródde netor mazé íin cíko ná age. Dec loi di féler, dec loiyóre borat gorí féler. Eçé háttú añára loiyum de, decór mazé government banaiyum de, Mog bagir fúañti millum de. Ei, kelar cátto dhulóiya Ruáingar issue re highlight goródde, UN or doroza baijjai, White House or mazé erí hoçé re? Tuáñra no dekór? Legal edde unlegal edde forok gorí no faro, tuáñra English hoito aize kono. Zibá Mog bagi, Mog party asé yá, ibá terrorist, ibá Mog bagi, zalem ókkol, Ruáingar hún hoi ókkol. Diyan ekkán fáñs fús goríyoré leké, baade añára lekí zane de ítara arí foriso de de, Ruáingar neta, Ruáingar dhoóñr manúic, Ruáingar activist. Hé, hé, hé. Hoçé tuáñra hó, Lekó na ela lekó, lekí óile faro nosó. Leká ekkán dile mottor Mog bagi uggúa. Hello, ku fólana, ku dosana, dóre bunda loiya. Thiañ duwá tinná mela maille mottor hoóde yían delete gorí felaiyó. Post ziyán lekkíl yían haçi fela. Ín goródde né? Eé? Ze hórkot ókkol gorér Mog bagi ókkole, ziyán mazé aiyére gorí fare ítararé ki hoibár hók nai, ma kiyólla dec yían añárar noó de. Añárar dec óito añára ítararé hoi faittám. Buzzíla né? Tuáñra enka goilla, ar hodún onno hoiyó. Ók hotá no hoiyó, ók hotá hoilé nizor uore aibó, ók hotá hoiyó homi giyói toó. Añárar sular duaror organization ókkol hoçé, ítarar supporter ókkol hoçé, ehón na. Tuáñra gura border sóolor bóli hoór. Zibá Salvation Army asé, íba de kúla aái no faruwa. Ziín niki Arkanor zobinor mazé Mog Bormá loi fight goríbo, ítararé dóri dóri ziyólot dila. Ziíne niki hátiyar fuçai zane, banai zane. Mane, toi tuáñra gorí zano de, entú tai hodún advice do diya. Ín girilla jong zane niki? Girilla jong cíkodde netor uore, ín hoçé girilla jong goró na ela. Bandoijja zagar mazé hoçé bandur táke de, thalor mazé aiyóre bandurgiri goróddiya. Mog bagi ókkole ekkuare tarár decór nang goríya. Tuáñra hoçé giló eilla sang sang beçiyain odda edde. Accá, tuáñrar siyasot buzí faijjí, fothó zi mari mari cúr doya. Ó, yián tó Mog cóntorac ókkola. Iíne nas gan gorédde Bangladecór hon zagate holiya. Bangalat hoiyé hísabe buzí no farom uddúa. Ene buzídde, hóraf guruf uggúa eçé aiyóre directly ostoro mostoro loi aiyóre kúci gorér hoódde falla. Bangladec bicí sáf gorí buzí toó añára. Tóile Bangladecór mazé hodún na, Allah hefazot gorouk, Islamor than loi hodún manúic asé dahá za, ba tikka matát di kurta diyóre, Folostinolla bicí dhoóñr dhoóñr ókkol abas ókkol de. Allaye taráre abas diya bad diya, yíanot toó bout kessú hoi, noói nohoiré abara. Folostin de bicí dure, eçé de zai no faribá. Arkanor mazé uá Ruáingaré tíyar mazé zulúm gorér, góttu neelai zulúm gorér, maar muúntu zerfare rep gorér, bafor muúntu bouwóre zulúm gorér, nizor bouwóre zulúm gorér. Dháke toó abas tabas doó na, kiyólla Folostinolla abas dile loon no háiba eçé. Bout bála ende abas doór. Hoçé gila goi onora zibá kolma foijjá sáicca mozlumolla mehénot gorí, ítararé border case, border cross goijjé hoiyóre de asé. Hello? Ibanor jozba nái de, nái de, ziyán aññí atthani assan ekkán, assanor tarainto zaiyum hoilé honó loon no faba. Ziyán loot toór íkka diyan dó na. Ze kúci banailó. Tóile no hoiyé na, hoilé de direct ók hotá hoó foribó buli no matir dua. Direct siri siri hoó zaibó toó turáre. Bála táken, bála táken. Bát dua faile motor one bála hoibá. Salar.